Seluruh penumpang kapal Dharma Kencana II yang terbakar dalam pelayarannya dari Pelabuhan Tanjung Mas Semarang menuju Pelabuhan Pontianak pada Minggu 29 Oktober 2017 berhasil dievakuasi dengan selamat. Penumpang berhasil diselamatkan berkat proses evakuasi yang cepat dibantu sebanyak 9 kapal dari Kapal Kesatuan Penjagaan Laut dan Pantai KNP 203, Kapal Polisi Air, Kapal Basarnas KN 231 Sadewa, Kapal TNI Angkatan Laut KRI Soputan, dan kapal-kapal swasta seperti KMP Kirana 1, KMP Kelimutu, KMP Ekspres Bahari, KM Tanto Jaya, dan Takbot atau kapal Tunda Citra. Direktur Kesatuan Penjagaan Laut dan Pantai, Marwan Syah, mengatakan seluruh penumpang dievakuasi ke Pelabuhan Kumai, Kabupaten Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah. Hingga saat ini masih belum diketahui pasti berapa jumlah persis penumpang kapal tersebut. Kapal Dharma Kencana II dengan nahkoda Bambang Tri alami kebakaran pukul 4 dini hari di perairan Karimun Jawa, Kabupaten Jepara pada Minggu 29 Oktober 2017. Hingga saat ini belum diketahui apa penyebab kebakaran kapal tersebut.